Croeso i'r rhifin diweddara o'r podlediad y Cwmni Bach. Ac mae'r cwmni sydd gyda fi heddi yn berson ifanc, yn berson o argyhoeddiad, yn berson sydd wedi cymryd rôl genedlaethol ymlaen. Yn gwmni fi tro hwn, y mae Rhun Dafydd sydd yn Gadeirydd Cenedlaethol Cymdeithas y Cymod. Croeso i'r rhifin hwn o'r Cwmni Bach. Wel, Rhun Dafydd, diolch am ddod mewn i stiwdio y Cwmni Bach ato ni heddi. Dwi eisiau dechrau drwy ofyn i ti, un o blew i ti. Fi'n caru gofyn i bobl y cwestiwn yna. Ie, classic Cymraeg. Dwi'n dod yn reiddol o bentrefnu Hamlet falle tu fas i Fontfaen o'r Taeronen, ond bellach yn byw yng Nghaerdydd. OK, so ges ti dy fagu fanna yn Taeronen? Do, o'n i'n byw ym Mhontypŵl tan i ni 3 mlynedd fi'n meddwl, neu 4. Mae gen i gof hwnna falle fy nghof gynharau fi yn mynd drws nesaf gyda Reg o hen foi ma yn byw drws nesaf a bwyd o'i ffos yn y bore. A wedyn oedd e'n rhoi chocais i fi. So oedd hwn cyn falle, oedd yn ben bore, so o'n i fel meddwl... Ti byw dy fywyd gorau fanna, yn dweud et? Ti deall pam hwnna'n atgof gynhara. A wedyn, allwn ni symud i Daironen, so i tŷ ni Tandomen ar ôl falle. So chi darllen o Ral Rwdyn, so hwnna'n enw ar di yn y stori yna. Ydy mae... Efe dyna pam enw di ti? Ar ôl Ral Rwdyn? Gwych. So... nes i byw na, a wedyn yn amlwg mynd i ysgol yn Bontfaen, so Iol am y ganog, a wedyn i'r ysgol uwchradd, oedd eitha newydd o prif yn y Bari yn Bro Morgannwg. Ie, ac wyt ti'n un o 3? Ydw, so mae fi'n... Lle wyt ti? Fi yw'r un perffaith, yr un ienga. Cwm Elinor? Ie, a wedyn mae gen i chwar sydd yn... sy'n yw'r henna, a wedyn fy mrawd hefyd sydd yn y canol. A lle maen nhw... So mae chwar un yn byw yn Abertawe fel athrawes, a tra mewn mrawd i, mae fe'n byw ym Mharis, so mae fe'n newydd cael efeilliad, wel, mae nhw blwyddyn i mis Chwefror, so o'n i byth di really licio plant, dim bod ni ddim licio plant. So, dwi'n meddwl pobl yn dotio dros babis, ond i byth wedi tan i y ddoi boi ddod i'r byd, a fi'n eitha obsessed yn o, so... A ti'n ewyr da. Ydw. Ardderchog. Y reswm wyt ti wedi dod mewn at ni heddi yw am dy fod ti yn Gadeirydd ar Cymdeithas y Cymod. A fel rhywun ifanc, falle bod hynny yn chydig o syndod, falle i ni, ond dewn ni mlaen at y darn yna o'r sgwrs yma'n chydig. Ond gyn ni ddechrau gyda dy fygwraeth di, yn un o 3, fel o ti'n gweud, Cwm Elinor, mewn cartre yn Taeronen, yn Tandomen. Fi'n dwlu ar y syniad bod chi di enwi'r ti ar ôl 1 o 2 Ral Rwdyn. Sut fygwraeth ges ti? Na, fi gyda oedd e'n hynod o hapus yn yr Gymreig. Gyda lot yn o'r gofio ni. Mae Taeronen yn hen... stryd y daio mewn coedwigedd, so mae'n hen stryd o tai ar gyfer pobl y Comisiwn Coedwigedd. So o'n i'n byw mewn canol coedwig, so fi'n credu o'n i'n eitha lwcus bod ni gyda'r annibyniaeth na o fynd i ymlwybro ni a ben fy hun i'r goedwig a gwneud be o'n i eisiau yna. A wedyn, na atgofyn da, o'n i lan yn y gorllewin lot, mae'n mami o Bonsian, yr eiddo, so o'n i yn ymweld yn heili, so mae gen i teulu yn Bonsian, ond hefyd, teulu gosach hefyd yn Llangrannog, so, wel, tu fas bod yn hoffnan, so o'n i'n hala, fi'n credu, os fi'n meddwl am fy mhlentyn dod yn fach, dyna falle prif pethau sy'n dod i'n hof i. Yw mynd nôl i'r gorllewin, a'r goedwig ma, le gys ti dy fagu? A'r goedwig, Mae'n swnio fel rhywbeth o Rwdyn. Mae'n swnio fel rhywbeth was o'r Ral Rwdyn, ydy? O, na, o'n i'n mynd lan eitha lot, mae gen i gefnfendryd yr un oedran, so o'n i'n amlwg yn mynd yna, just hala'n gwyliau'n penwythnosaeth yn aml lan na, braf iawn ma, fi'n ddiolchgar iawn falle ar magwriaeth ges i, achos o ran pwy falle fi wedi datblygu i, mae lot o ddiolch i falle yn mynd i'n mam fel enghraifft,
am falle'r ymwygwriaeth ges i a falle'r egwyddorion nath i falle'r dylanwadu ar hynny hefyd. Ie, achos un o bant yw dy dad, yn dyfa, yn dod o Lerpwl, ond wedi dysgu Cymraeg. Ac felly, y cartre yn gartre Cymraeg iaith. A oedd e'n... Gath ei ddysgu Cymraeg cyn i fi enni, so i mi oedd e jyst yn siarad Cymraeg, a fi'n gweld yn rhyfedd siarad Saesneg gyda fe dal, ond dwi ddim yn siŵr siarad Saesneg gyda lot o bobl yn hyn i byd, ond achos sut mae pethau wedi dyblygu, ond fi'n credu mae'n eitha ddorol, gath ei ddysgu yng Nghymtawe i Gymraeg, so mae fe'n dweud geiriau, o'n i am sydd yn fach, a fy mrawd yn efo chwethau'r menach, so dweud pethau fel shrwmps, sef madarch, a can yn blaw, so mae'n dyfodiad, nawr fi wedi dod i ddeall, mae'n dyfodiad actually really lovely a cyfoethog, ond oedd e'n i fi, oedd e'n swnio, oedd y geiriau oedd e'n dweud, oedd e'n swnio'n estro nawr, so rhywbeth, ni ddim yn gredi efallai ar bob adeg. A wedyn pan nes ti'r ysgol, o ti'n gweud bod ti'n dod o gartre Cymraeg, ond fydden ni'n tybied bod y bobl oedd yn yr ysgol dy ti o ran canran, falle mai bach o chi o ran bobl oedd yn dod o gartrefi cynhenid Cymraeg. Ydy, mae gen i'n eitha ddiddorol, mae ysgoliolo yn bod fain yn falle siampl, falle sut mae'n dyblygu, achos amser ni yna, oedd beth i lla'n 20% o ddisgyblion yn dod o gartrefi Cymraeg, yn nawr, mae fe'n 75% sy'n eitha... Chi'n meddwl mae'n dangos sut mae'n llif ieithyddol a mudo wedi digwydd. O gartrefi Cymraeg? Yn ysgoliolwg? Ond, yn ôl i nadig i, Oedd e ysgol gynradd yn hyn o'r Gymraeg, oedd e'n, fi'n credu wedyn mynd i ysgol uwchradd, fi'n credu, a os chi'n meddwl am addysg y Cymraeg yn y ddwyrain, mae fe'n wahanol i ardaloedd ond oedd falle iaith, falle'r cael chwarae a gymdeithasol yn eitha Saesnegaidd, a falle o'n i wedi wastad falle yng nghefn yn pen, dim o fi heb mwynhau ar ysgol, fi'n credu ges i adeg amser rili dda a ffrindiau dda, ond fi'n credu oedd wastad wrth yn cefn yn pen taw falle nid dyma oedd fy mhobol neu lle i ar pob adeg. Pam ni? So, fi'n credu mae'n mynd nôl i falle fi wedi meddwl lot am yn generalisation o fe. Fi'n credu, mae pobl wastad eisiau perthyn yn nhw. Boed ti'n dilyn band rock, neu ti'n yn gwylio yn y chwarae, neu yn mynd i gapel i ni eglwys fel enghraifft. Mae pawb eisiau perthyn a bod yn rhan o rhywbeth. A fi'n credu hwnna oedd e, o'n i ddim yn teimlo falle o'n i'n perthyn yn llawn i'r pobl. So, felly hwnna oedd y prif reswm. Dwi ddim yn rhoi falle ges i adeg ysgol rili dda, fi'n credu o'n i wastad yn falle deheu am oedd rhywbeth arall i ddod. Rhywbeth arall, ie. A pan o ti'n tyfu lan, o ti sôn am gapel fyna, oedd ti'n mynd i gapel? Do, o'n i yn mynd i gapel Tabernacle yn Mhenabont, fi'n credu wrth ni fynd yn hun a rygbi yn Cymru falle mwy o rhan o'n bywydau, oedd y siliau yn cael ei gyfnod dros gyda rygbi pethau, ond mae mam dal i fynd a dal i ymwybodol, dal i mynd ar egdolig y pethau amser fi nôl gytre hefyd. Ie. O ti'n sôn fanna am rygbi, mae rygbi yn dipyn o beth i ti, yn dywe? Ydy, fi'n credu mae'n wastad i bod, fi felly na beth yw mae'n rhan o pwy o'n. Fi'n credu mae'n hefyd erbyn nawr, mae wedi dyblygu mewn i rhywbeth hollol cymdeithasol a rhoi falle fi'n licio o'r ffaith bod mae'n rhoi pwrpas i ben wythnos bron. Dim bod fel... Ond ti'n cael pen wythnos a di sadwn fel... Ti'n gwybod bod hwnna'n ran a dechrau pen wythnos. Ond fel, o'n i nhw ar y pen wythnos un a fi'n cofio cyn wario, fel dyma yw fy nyddiau sadwn ni a fel... A rhywbeth fel nawr, fi'n cael cyfle i wario, mae ddim yn ei bod yn rhywbeth sy'n mynd i para am beth chwaith. Na, fi yn mwynhau'r gamp a yng Nghymru hun, fi'n credu mae'n hynod o bwysig i falle... Mae'r rhan eitha anatod o gymunedau ni hefyd. Y perthyn na. Y perthyn, yn mynd nôl i... Ond mae'r clybio yna gyda enwedig yn y deddwyro yn benodol ond hefyd yn y gorllewin hefyd. Mae'r clybio rygbi yna yn ganolbwynt i gymaint o bobl ac yn rhan o'r hunaniaeth lleol yna sy'n fi'n credu yn hynod o bwysig i bobl yng Nghymru. Ie. Ac felly gai ofyn, i ba glwb wyt ti'n perthyn? So fi'n i glwb rygbi Cymru Cadeirydd, o'n i'n dyna fy nghlwb gyntaf a wedyn ar ôl dychwelyd o brifysgol es i ail muno. Wneud eitha lot gyda'r clwb yn rhan o'r
gwaith cyfathrebu ag ati, so mi'n really mwynhau. A mae'n rhan yn atod o bwyd fi a fy nghylch ffrindiau i wedi dyblygu o hynny. Fi'n gorfod gofyn siarathi di Sadwrn? Colli yn anffodus. Oedd yn game eitha tuff, ond bydd erbyn di mercher ffordd i bydd ni wedi dechrau meddwl am bod wythnos nesaf. Felly, pwy o'ch chi'n ware yn wythnos diwetha? Cwmni, so tîm yn Ogledd Cadeirydd, oedd bach o game eitha scrappy, falle yw'r gair. A wythnos nesaf, pwy yw'r gwrthwynebwyr? Sa'n trwy'r to. Na ni ta, felly... Ond yna ni, gewch chi sesiwn y ffordd i dydd Mercher, a wedyn bwrwyddi wedyn. Na peth, a fi'n gweld ma'n rhoi, falle, mae lot yn amser i'n mynd, yn amlwg fi'n mynd i'r gampfau ymarfer, ni gyda ymarfer nosweithio fawrth a mercher, a wedyn dyna yw fy nyddiau Sadwrn ni. Achos mae'n cymryd gymaint amser lan, mae fe'n rhan o fy mywyd i. Ie, ond fel ti'n gweud, fydd am gyfnod, ti'n ymwybodol o hynny. Dwi ddim yn rhywbeth falle ar gyfer hen ddynion crici, falle gymaint, o neu y gwylio. Sa'n meddwl, mae nghorff gallu cymryd am byth. O, na ni, oce. Nes ti sôn am y coleg, fanna, nes ti bant i'r coleg wedyn, felly yn dydyddi ysgol o ti'n teimlo, oedd popeth yn iawn, medde ti, ond bod ti'n teimlo bod ti'n wylo am rhywbeth neu bobl eraill, ac fe ys ti'r coleg i bles di? So es i Aberystwyth, a fi'n meddwl fel yn amlwg, mae'n rhan fwy o ffrindiau'n dod yn Aberystwyth, ond felly os o'n i wedi cael magu falle mewn ardal arall, mae'n posib a fyddwn ni heb mynd, herwydd un o'r prif ysynau, a ni eisiau mynd os o'n i'n siŵr yn ystod na gau, eisiau mynd i Aberystwyth, achos i gael y brofiad Gymraeg na a i fyw yn Cymraeg. O'n i'n un o'r bobl olaf na i fyw yn yr hen neuadd Pantycelyn yn rhan o'r... Felly hwnna hefyd yn y ddeffrywad gwleidyddol i ni, achos o'n i'n rhan o'r ymgyrch i'w geisio, ymgyrch llwyddannus hefyd, i geisio i achub a'i lwampio falle. So oedd e'n... oedd fy mhrofiadau yn Aberystwyth yn arbennig. Yn ffurfiannol? Ydy, oedd. Wedi dy greu di? Do. A rhoi falle annibyniaeth na o'n i angen. Ond hefyd, mae'r lle Aberystwyth a'i phobl yn meddwl lot i. Nes i aros yna am rhyw 2 flynedd wedyn. O'n i'n lywydd yr undeb myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth. O'n i'n ware i'r clwb rygbi lleol ar y pryd. Oedd e'n mwy na falle just y profiad colegol na. Fi'n credu mae'r dref yn lle arbennig iawn. I astudio be? Astudio hanes Cymru a deirydd dynol. A mae hwnna'n falle mynd nôl i un o'r rhesymau falle hanes Cymru yn rhywbeth. O'n i'n amlwg gyda oherwydd am y gwriaeth, o'n i'n gyda lled o ymwybyddiaeth am ond doedd e ddim yn rhywbeth falle o ti'n cael dy ddysgu am so oedd e'n rhywbeth o'n i eisiau bod gyda ymwybyddiaeth mwy am. Na, oedd e'n gwrs da. Nath hwnna ddeffro rhywbeth yn dda ti o ran... dy ffaith fod ti'n Gymro, neu oedd hwnna dy ti eisoes? Felly oedd e mwy, fi credu oedd eisoes, oedd e felly di rhoi felly mwy o, dim barn, ond mwy o concrete, oedd e di rhoi mwy o sylfaeni i'n hunaniaeth i a felly deallen fwy. Fi'n credu, a hefyd, deall y pethau wael hefyd, dwi ddim fel bod ni dathlu pob dim am ein hanes ni, mae yna lot o pethau Dwi eich gweld i digwydda bod ni'n fel cenedl yn wybodol o hynny a ddim falle bod ni'n pwyntio bwys bod ni angen bod ni'n wybodol o'n byddai echellderau bod ni wedi creu a bod yn rhan o hefyd. Gai ofyn i ti, beth yw deiryddiaeth ddynol pan mae fe gytre? So beth yw fel pwnc neu... Ie. Dwi ddim yn... Lot o siawr wast. Na, mae'r deiriddiaeth, os ydych yn deiriddiaeth, mae'r deiriddiaeth tryddadol yw falle edrych ar yr ochr o sut mae'r byd i creu yn ar cerig a chydig. Mae'n deiriddiaeth ochr arall, so falle mae'r gwleidyddiaeth yn rhan o fe, sut mae dinasod i dal i dyblygu, sut mae pobl yn ymateb i bethau. So, na, oedd e'n, fi'n credu, o'n i'n mwynhau ar ochr gwleidyddol na, ond hefyd oedd e'n rhoi cyfystyr ti am ddinasyddiaeth a sut oedd y pobl o amgylch y byd yn byw ac yn ymateb i bethau naturiol ond hefyd, i bethau dynol hefyd.
Felly, mae hanes a daearyddiaeth dynol yn cyd-gerdded yn dda iawn dy gilydd mewn ffordd. Ydyn. A dwi'n credu oedd Rheithawd hir yn gyfuniad hwnna. So, o'n i wedi edrych ar na dinasyddiaeth byd eang. Dylanwyd yr urdd, ochr dyngar o'r urdd, ac heddychiaeth urdd, ar ddinasyddiaeth byd eang. So, ac yn ystod y cyfnod o'n i yng ngholeg, o'n i'n lywydd ar yr urdd. So, oedd e'n gyfuniad falle o bob dim fyna. Oce. Felly, pryd fi ys ti'n llywydd gyda'r urdd? So, yn 2015, dys i'n lywydd. Ac ar y pryd, falle, o'n i, falle siwr nawr, fi oedd y iengau i fod yn lywydd cyn ni, oedd y llywyddion yn lot o hen bobl mewn siwts. Oedd wedi, o'n amlwg falle neud lot o waith wirfoddol da i'r mudiad yn y gorffennol, ond ddim yn cynrychioli'r yr aelodaeth. Fi'n credu mae'n hanfodol am yr gwaith arbennig mae'r urdd yn neud. Mae'n hanfodol bod y pobl ifanc sydd yng nghanol ac sy'n arwyn e. Ac o'n i'n rhan falle, un o'r pethau o'n i'n rhan o, falle o'n i'n mwyaf dim fel falch ohoni oedd sefydlu bwrdd sy'n ifanc. So bwrdd sy'n yw bwrdd i pobl ifanc i'r aelodaeth i ddod ynghyd â i wneud penderfyniad dros y mudiad ac mwyn lais i'r mudiad hefyd. Beth nath dysgogi di i roi dy hunan mlaen i fod yn llywydd gyda'r urdd? Credu cael fy ngofyn nes i, ond o'n i sy'n neud, o'n i'n helpu mas lot gyda gwaith yr urdd a fi credu dath e'n naturiol un peth yn mynd i'w gilydd. Oce. Ac o ti'n sôn fanna am dy dreithawd hir a heddychiaeth. Felly dyma ni yn dod at y ffaith dy fod ti nawr yn gadeirydd Cymdeithas y Cymod. Felly mae heddychiaeth wedi golygu rhywbeth i ti ers oedran ifanc iawn? Cryn dipyn i ti ers oedran ifanc iawn? Ydych chi sôn am hwnna? Sa'n really siŵr lle. Mae'n i ddechrau mae gwrddiaeth yn rhan o fe a oedd na esiample, falle nghofi bod ni'n ymwybodol o falle neges heddwch y wyllus da. A falle ngwaith i tra o'n i'n lywydd di agor lot o drysau i mi ddeall mwy amdano fe. Ond fi gwbl ond, sa'n hollol siŵr ble mae di ddod. Ond mae'n lot i wneud yng nghydwybod fi'n meddwl a fi yn berson sy'n falle yn gweld eisiau cael cydwybod clir. Ac erbyn nawr, fi'n bron o bod yn deimlo'n mwy o heddwch nag yw'n Gymro. Diddorol? Ie. Oce. Wyt ti'n gallu esbonio chydig mwy am hwnna? Fi credu, mae'n just dod i, fi credu, os ti'n edrych ar heddychiad a phobl a chydyn, fi credu mae nhw'n bwysicach na o ble ti'n dod a ble ti'n meddwl. Fi'n credu, mae'n rhaid i roi hwnna'n gyntaf. Fi'n credu, yn amlwg, mae Chymru yn meddwl lot i fi, ond fi'n credu, byddwn ni'n falle yn ymgyrchu dros heddychiaeth os oedden nhw'n erbyn ei gilydd. Byddwn nhw ddim... Pe bai na rhyfel a bod Cymru rhyw ddydd yn annibynnol, bydd ni dal yn erbyn e. Fi'n deall, ie. Dwed wrthai fwy ynglyn ar hyn wyt ti'n credu ynglyn ag o ran heddychiaeth. Fi'n gwybod nes ti, pan o'n i'n cael sgwrs cyn hynny, o ti'n sôn am bod rai pobl yn meddwl mai beth yw heddychiaeth yw ymateb i'r rhyfel. Ac o ti'n dweud nid hynna yw e. Ie, mae pobl mae enwedig nawr, mae'n wastad heddwch, maen nhw'n dweud, areg anoddach i fod yn heddychwr yn ystod rhyfel. A fi'n trio esbonio fel cwpan, ti'n gwybod ti'n cael cwpanau sy'n boilo wy, beth ti'n cael nhw? O, y peth amseru. So, mae'r llan y top a wedyn y gwylod yn mynd lawr. Y tywod, ie. So, fe'n yw adegau cyn rhyfel ac ar ôl, a mae pobl o blaid e. Fel enghraifft ar ôl ail rhyfel y byd, ond a lot o ymgyrchu o blaid heddychiaeth a fel creu un o'r prif rheswm yna, yr Undeb Ewropeaidd cael ei greu mwyn yn ein siŵr nag oedd rhyfel yna thrais o fewn Gymuned Ewropeaidd. So, a wedyn rôl yw, so, adeg yna yw'r anoddach, os chi'n edrych yn y saith i fod yn heddychwr, achos mae'n anodd i brofi a i gyfynhawd pam bod gymaint o bobl yn marw. Ond mae'r rheswm, mae'n deimlad tu fewn i fi, fi'n credu, os ti'n edrych yna
fi'n jyst yn trin falle gweld pobl fel ma fe. Mae rhyfeloedd, mae 90% o rhyfeloedd, o bobl yn farw o rhyfeloedd yn bobl diniwed cyffredin. Does dim sa'n gweld lot o dda yn dod i rhyfel, ac mae iafrif rhyfel sy'n digwydd, mae wastad y dyluniant o bobl yn sgwrsio dros bwrdd. So os yn y bod, mae'r rhyfel a trais y hun yn wastraf amser yn y bôn. Mae siarad dylen ni fod yn gwneud o'r dechrau, ti'n dweud? Ie, na ni. A fi credu mae'n rhywbeth sy'n ehangach na, a fi credu mae'r gwaith, i ddechrau mae pobl felly yn meddwl taw hwnna yw rhyfel, ond fi credu mae heddwch yn dod i ben yn y bôn amser mae trais yn dechrau. Proses yw heddychiaeth, dim canlyniad. A fi credu, os mae pobl yn dechrau gweld hwnna, mae'n agor lot o bobl i feddwl fel, yn y bôn, os ti eisiau creu heddychiaeth, bod ti ddim yn gofyn o diwedd rhyfel, ti angen creu diwylliant newydd o gymdeithas, so maen nhw'n ymateb yn unigol i bobl ar sail lleol, ac yn y bôn, y gobaith yw wedyn, ar ôl genedl, falle cwbl o genedlaethau, mae'n creu byd fwy heddychlon, sydd yn trin phobl. Ffordd o feddwl? Ffordd o feddwl, a trin pobl gyda yn hollol deg a gyda pharch. Achos os ti'n ymateb i drais neu i rywun yn fod yn fygythiadol ti ar y stryd, yn fygythiadol yn ôl, mae hwnna, yn amlwg mae ddim yr un peth ar rhyfel, ond os ti'n lliosi fe, mae fe'n creu y problem yna. A hefyd, lot o'r, falle, os ti'n hefyd yn oed yn edrych ar sut mae'r pobl yn ein hanes ni sydd wedi bod yn flaenllaw yn rhan o drais a rhyfel. Os o ti'n creu cymuned lle nag oedd gymuned drais a fwy heddwch yn rhan o cymuned a chymdeithas nhw, falle bydd yr un ateb, un canlyniadau heb ddigwydd. Sut ydyn ni'n newid meddyliau pobl i gael nhw i feddwl mewn ffordd hollol wahanol? Achos ar hyn o bryd, nid dyna fel ni'n meddwl i fe. I ni'n meddwl mewn ffordd bod rhaid cael arfer, bod rhaid i ni gael milwyr yn barod i ymladd. Mae'n anodd, achos mae'n mor rhan o bywydau ni. Fi'n gweld, mae pethau ridiculous. Ti'n gallu prynu, ti'n gallu mynd i rhyfel yn 16 yng Mhryden yng Nghymru. Ond os ti eisiau chwarae gêm rhyfel, so mae nifer o'r un gael, mae'n rhaid i mewn 18. Mae'n rhan o bob beth ni'n neud. Ti'n gweld, mae rhyfel yn rhan o bob dim ni'n neud. Mae angen newid yn gwbl, ond fe hyn, mae fwy na dim ond newid yr achos na, achos mae'n gysylltiedig i bob dim. Un o gerddi yw yn llwyd, un o'n hoff linellau falle o hwnna yn ystod y rhyfel yn Iraq yn 90au yn dweud mae olew yn dewach na gwaed. Un o'r prif achosion bod rhyfel yn digwydd yw'r gwerth neu'r arian sy'n gallu'r elw sy'n gallu neud ar un peth arfer. Mae gladwyddiaethau ni yn y gorllewin yn busoddi gymaint o arian mewn i arfer, ond maen nhw'n neud gymaint o arian allan fe. Mae enghraifft o hwnnw falle yn y Yemen. Maen nhw'n dweud bod Llywodraeth Prydain yn gwneud gweriant o elw o 40 biliwn o drwy arfer sy'n gysylltiedig gyda Saudi sydd yn gysylltiedig gyda'r Yemen. O wedyn, maen nhw'n amlwg yn cefnogi felly'r gwaith humanitarian, ond mond roi 40 miliwn. So felly maen nhw... Mae'r elw na werth yn dweud. So i'r cyhoedd, maen nhw'n gweld bod nhw'n neud gwaith i gefnogi, ond mae 40 miliwn yn dim byd i 40 biliwn. Felly, beth wyt ti'n gweud yw ti'n methu prynu a gwerthu heddwch. Bod e ddim yn commodity. Mae commodity yw ryfel? Ond fi'n credu mae angen newid cymunedau ni'n gyfan gwbl i feddwl. Mae fe'n nid trwy cyfeladdiaeth gyda fawr i'r ffordd o greu fyd habysa. Ond dyna'r ffordd i ni'n meddwl. Ar hyn o bryd, i ni'n byw mewn byd cyfalafol le mae yna ddeunyddiau crau, olew ac yn y blaen mwynau sydd mewn gwledydd ac i ni'n trio glodychu'r gwledydd yma a thrio cadw gafel arnyn nhw achos bod nhw'n werth rhywbeth. Mae gwerth orianol, ia. Ond mae yna ffyrdd o greu, hefyd mae yna ffyrdd o greu elw heb lladd bobl hefyd yn does.
Mae gymaint ni'n bysoddi mewn i arfer ac i filitariaeth ddim yn creu y gwerth economi'n leol i swyddi bobl neu fel y economi cylchol foundational economy ddim yn cael yr effaith hwnna. So os o'n i'n bysoddi felly mwy mewn yn ei gwirth, mae potensial amlwg ni'n ymwybodol potensial enfawr sydd gan Cymru mewn yn ei gwirth, bydd y gwariant o elw yna yn cael ei fusoddi mewn i gymunedau, mewn i swyddi pobl, ac yn creu cymdeithas sydd falle yn amlwg yn well ymgylchedd, ond hefyd yn lot fwy cydwybodol hefyd. Ar hyn o bryd, mae rhaid i fi ddweud, dwi'n cael yr argraff bod yr hil ddynol ddim wir eisiau byw heb ryfel. Mae'n teimlo fel sef yn rhywbeth i ni'n angen wneud yn gam neu'n gymwys, yn gam fwyaf. Ond, hynny yw, sut ydyn ni'n newid i give peace a chance, fel wedodd John Lennon? Ie, ond mae'n hawdd dweud, heddwch i bawb neu heddwch eisiau. Os mewn rhyfelodd nawr, maen nhw'n gofyn am heddwch, ond dyw e ddim, mae dweud, mae'n gweithredu ar y newid, ar y geiriau yma, so... Sut i ni'n neud hwnna, dy fe? Neu'r cwestiwn, fel fi wedi sbonio, mae'n newid mentality, meddylfryd, o greu gymdeithas y Cymru sydd yn credu yna, sydd ddim yn ymateb i unrhyw gwrthdaro gyda unrhyw fath o drais. Wyt ti'n byw felly yn dweud? Felly, beth wyt ti'n dweud wrth bobl pan wyt ti'n cwrdd â nhw? Ddim dim ond o ran dy rôl di fel cadeirydd Cymdeithas y Cymod, ond o ran Rhun Dafydd y dyn? Wel, sa'n gwybod na preacher, ond hefyd, fi'n credu mae'n rhaid i gwrando hefyd. Mae hwnna'n rhan fawr. Ydy, so bydd ni ddim yn siŵr bod nhw'n gofyn y cwestiynau cyn i fi ymateb i ddechrau. So fi'n credu mae'n rhaid i gofio bod gwrando yw 50% o unrhyw sgwrs. Y fwyaf ti'n gwrando, mwyaf ti'n deall pobl. So mae'n gwybod lan i beth mae'r unigolyn yna, neu mae'r grŵp o bobl yna yn ei gredu. Fyddai'n amlwg dod yn ongol i, ond yn y diwedd marn ni, mae angen dim lle fi i ddweud i sut i bobl i fyw bywyd nhw, jyst i falle i geisio dylanwadu nhw, a i falle nhw i feddwl yn wahanol i'r ffordd maen nhw yn meddwl eu hun. Sut wyt ti'n gwneud hynny? Achos ti'n iawn. Sdim pwynt pregethu ar unrhyw lefel. So pa fath o beth wyt ti'n gweud wrth bobl? Hynny yw mewn sgwrs, neu beth wyt ti'n rannu gyda pobl? Wyt ti'n gweud wrth nhw i ddechrau, Rhun ydw i, wy'n heddychwr, neu? Na, lot o fe, rhannu, mae ffeithiau yn gweithio, fi'n credu, mae dangos yn y di a gwyn o be mae'r effaith o bethau gallu gwneud a sut fi'n defnyddio ffeithiau, ond fi'n credu hefyd ffindo common ground hefyd, fi'n credu mae'n hanfodol bod ti'n siarad â'r cybol, yn amlwg os o'n i'n cwrdd o wyn, bydd ni'n ddim yn syth, sydd falle ddim yn cytuno dydw i. Ffindo rhywbeth sydd yn gyffredin i gael y sgwrs na a i chreu y perthynas na rhwng eich gilydd. A wedyn mynd o fe, a fi'n credu, mae yna broblemau enfawr gyda ni o fewn ynglwydyddiaeth Prydain, ond yn ynglwydyddiaeth gorllewinol y bod ni gyda obsesiwn o edrych arno y pethau sydd pobl bod ni ddim yn debyg i, a wedyn mae'n creu silos o bobl sydd â chysineb rhwng gilydd, achos maen nhw'n meddwl yn y bôn pethau bach yw barn y gilydd. Mae ddim yn gweithio. Bod na fwy yn clymu ni na sydd yn gwahanu ni. Sydd yn wir, yn dyfa? Mae'r hyn sydd wedi gwybod yn America bod yn amlwg mae yna lot o rhwygiadau nawr, achos bod polareiddio. Polareiddio. Ond doi blaid sydd yna. Fel, ti ddim gyda, yn mha byd, ti eriod mynd i gael dau barn a dau cred. Mae ddim mynd i gweithio, mae pobl ar hyn o bryd yn dyblygu yn lot fwy annibynnol ac gyda falle hunaniaethau annibynnol ei hun. Mae pobl gallu cael barn wahanol am hynny'n iawn, ond mae angen neud siŵr bod ni'n edrych yn y ffordd o siarad gyda pobl a ffindo falle beth sydd yn gyffredin gyda'n gilydd yn hytrach na meddwl yn syth, na, ni ddim yn rhywun peth. A dyna lle mae rhywbeth fel y Cenhedloedd Unedig yn rhywbeth mor dda o ran y ffaith bod na gôr o leisiau yn dod o gyfeiriadau gwahanol, ond gobeithio yn anelu i'r un cyfeiriad, sef
lles. A hefyd, mae'r Cenhedloedd Unedig hefyd yn dangos pŵer y lleiafrif fel os mae pobl yn dod at ei gilydd. Beth sy'n dod mas, mae dathliad di syl yma, so ail yr hugen o Ionawr, ail flwyddyn o'r treaty yn erbyn arfer niwcleo. So, unrhyw treaty gyda'r UN i ddod trwy, mae angen i dros 50 o ledydd i saino y cytundeb. Nath hwn mynd trwy 2 flynedd yn ôl. Ond os chi'n edrych ar y rest yna, 50 gwlad bach yn y bôn sydd ddim gyda unrhyw pŵer arfer niwcleo. Mewn byd ddelfrydol, bydd ni'n cael pawb i gytuno yn hwnna. Ond fe'n credu mae'n dangos beth sy'n gallu digwydd yn y pen draw, felly gobeithio bod pob gwlad yn arwyddo i gytundeb yna. Ac mewn gyd-destun arall hefyd, yr Undeb Ewropeaidd yn lleisiau yn sgil yr ail ryfel byd, creu hynny. Dwi'n teimlo yn bersonol, mae cam yn ôl felly yw cam i ffwrdd o hynny o ran Prydain. Mae'n driennus mewn ffordd. Mae'n diwedd ddim yn cyd-digwyddiad bod heddwch di bod yn ngorllewni yn rhan o'r gwledydd yw am tra bod yr Undeb Ewropeaidd di bodoli. I fi, mae falle rhywbeth sydd ddim yn amlwg, ond mae'n siŵr un o'r rheswm fi'n gweld yr Undeb fel cyfanwaith yn mor bwysig. Bod yn rhan o rhywbeth. Perthyn eto, Rhun, nes ti sôn am hwnna ar y dechrau. Buzzword. Buzzwordy, felly, yn ystod y gyfnod ti wedi bod yn gadeirydd Cymdeithas y Cymod ers bron o bod 2 blynedd? 2 blynedd, reit. Ac felly, mi ddes ti'n gadeirydd Cymdeithas y Cymod adeg y pandemig. Adeg cyfnod clo neu oedden ni wedi dod mas? Na, fi credu, sa'n mynd i cofio am y bwyd dim un. Fi credu oedd e'n rhyw ar ddiweddau, ond oedd pob beth yn dal i ddigwydd yn rhithiol. Na ni, reit, achos fi ges ti dy sefydlu dros Zoom, dwi'n cymryd, dros y cyfrwng. Ac yn damser di, beth wyt ti wedi bod yn neud? Beth yw dy fwriadau di yn ystod y gyfnod? Fi'n credu, ni'n ar hyn o bydd yn dyblygu falle strategaeth newydd i edrych ar sut ni'n i gweithio'n falle mwy effeithlon. Fi'n credu mae'n bwysig i nodi hefyd bod Cymdeithas y Cymod yn gwbl wirfoddol. Gair arall, fi ddim actually big fan o gwirfoddol, achos fi'n credu, mae lot o stwff fi'n neud, mae'n gwirfoddol, ond sa'n gweld fel gwaith gwirfoddol. Dim bod fel, fi'n credu peth o'r Cymreigion hefyd, bod nhw'n pobl yn neud pethau i'w gymuned yn nhw, achos mae'n gweld peth iawn. Ta beth. So beth yw bwriadau ni hyrwyddo eddychiaeth ac yn y bôn yw a fi gen i mae lot yn gwaith i'w falle yw i geisio lledaenu'r gwybodaeth yna a'r ymgyrchoedd yna i audiences newydd. A sut i chi'n gwneud hynny? Sut mae Cymdeithas y Cymod yn neud hynny? Cyrraedd cynulleidfaoedd newydd? Yn amlwg, mae'n hawdd nawr, achos ti gyda cyfryngau cymdeithasol, ond diwedd ddim yn hawdd, achos mae'n plethra enfawr o bethau. Felly, mynd trwy yna, ond fi credu un peth fi wedi sylwi hefyd yn ddiweddar, mae angen i bobl, os ni yn gyrchu dros rhywbeth ac yn tynnu sylwi, felly rhyfel yn Yemen fel enghraifft neu hynny. Mae pobl yn ymateb i stwff os maen nhw'n gweld bod nhw'n perthyn i'r peth ni gyda cysylltiad i'r peth. So mae angen creu'r cyswllt Cymraeg na. So mae hwnna'n rhywbeth ni yn rheoli nawr yn edrych ar ein capsidi a bod ni'n ymgyrchu ar bethau materion sydd ddim yn gallu cael argraff ar bobl. Ond mae dyhead yn lot fwy, bod ni'n dwlu ar greu llywodraeth i greu, bod ni'n wlad o heddwch, nation of peace. So os chi'n gwybod, felly mae'r llywodraeth yn nation of beth sanctuary, sa'n trwy cofio beth hwnna'n Gymraeg. Lloches. Ond noddfa, Cenol y noddfa. Ond mae syniad i fi felly fel heddwch hwnnw mae sut allai di bod yn genedl noddfa os ti'n rhan o'r problem pan bod ffordoriad yn bodoli. So mae'n rhaid i bod yn genedl o heddwch os wyt ti yn y bon eisiau bod yn cenedl noddfa. Bydd ni'n dwlu i gael hwnna i ddigwydd. Mae pethau tangible hefyd. Bydd ni'n dwlu byddai, wel hwnna'n mynd tangible hwnna'n eitha, bydd ni'n dwlu byddai bod
militariaeth ddim yn rhan o yn ein tir ni ac yn ein awr ni. Mae'n gymaint o fe, mae Cymru'n cael ei ddefnyddio fan y bod fel cae chwarae i hyfforddi bobl. Pilotiad Saudi Arabia yn dal i barhau yn cael ei hyfforddi yn Ynys Môn, sydd yn, a maen nhw wedyn yn mynd i fomio pobl ddyn nhw wedyn y Yemen. So byddwn ni'n licio cael hwnna, pethau tangible fel bod ni yn newid. Fi'n credu mae angen bod yn realistig hefyd. Dyw Cymdeithas Cymod ddim yn ei dod â byd heddwch i'r byd. Os o bod o lobio? Oes. Dyna'r... Ond hwn yn rhan o lobio, a wedyn tynnu mewn bod ni yn edrych ar ni yw'r unig glad, un o'r pryn gladydd ar y byd sydd dal yn recruito plant. So, ti'n cael, ti'n bod yn aelod o fyddin am 16. Hwn yn peth eitha syml a sy'n neud sens i just mae angen codi 18 am 16. Yn amlwg ti yn berson dy hun, ond ti falle dyblygu i fod yn llawn ffurfio. Llawn ffurfio. A mae'r pethau sydd yn dod o hynny o siarad gyda cynfilwyr hefyd, bod nhw y pethau mwyn wedi bod trwy a ddim deall oherwydd y broses yna. A fi'n gweld mae pethau fel, mae triniaeth o veterans ydyn ac yn lot o wledydd sydd yn busoddi lot o arian mewn i arfer i filitariaeth sydd ddim yn gwneud synwyr o gwbl. Mae gymaint o nhw yn ddigatref yng Nghymru. Wedi cael ei anghofio. Ie, maen nhw'n trefau, maen nhw'n cael ei ddefnyddio ar gyfer y gweithio. A maen nhw wedi cael ei talu ymaith. Ie. Wyt ti'n berson ifanc? Just. Sy'n ni'n dal mlaen at hwnna, sy'n ni ti. Yn ystafell yma mi wyt ti'n berson ifanc. Beth am dy genhedlaeth di? Sut wyt ti'n gweld dy genhedlaeth di yn meddwl am heddychiaeth? Yn meddwl am... Mae'n fab un ar 20, bron yn 2 ar 20. Ac mae e'n dweud mae un pwnc sydd ar hyn o bryd, a hwnna yw yr ymgylchedd. Dechrau. Mae'n gysylltiedig. Cywir. Ond hynny yw, felly, sut wyt ti'n gweld heddychiaeth yn chwarae mas gyda dy genhedlaeth di? Beth yw ei barn nhw? I stereotype neu jyst i... Dwi ddim yn gwybod, mae'n lan i ti. Gyd i wneud cyffredinoli, llwyr neu... Fi'n meddwl y ffordd ni'n cael... Ymateb ni'n cael, off y cyfyngau yw pobl ifanc, mae'n falle cynnydd hun, ond falle mae hefyd, maen nhw fwy debygol o ddefnyddio fe. Fi'n credu maen nhw moyn heddwch, ond falle maen nhw'n gweld yn naif, yn y bon, falle bod ni fel cenedlaeth ifanc yn naif, a falle y cenedlaeth cyn ni, achos bod ni profi dim unrhyw fath o rhyfel, fi'n credu. Mae'n pethau wael i dweud, ond weithiau mae pethau wael yn ddigwydd i bobl ddeall beth yw gwir effeddau. Fi'n credu, mae ffaith bod ni'n sôn am arfer niwcleo a defnyddio nhw hyn o bryd, a beth 70 mlynedd yn ôl oedd Hiroshima. Fi wedi bod i Hiroshima, fi wedi gweld yn nesaf, mae pawb wedi gweld y lluniau. A 70 mlynedd wedi bod, a edrych yn y 70 mlynedd diwetha, fain mae technoleg wedi dablygu. A wedyn, meddwl am bydd yw pŵer arf niwcleo creu. Fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth sydd wastad, fi'n credu unrhyw un fi'n siarad yn rhoi sioc i bobl. So, mae'r cymunedlaeth fy nghenedlaeth i, falle, a pob cynnydd yn y bod yn siwr yn ymwybodol fe, ond falle ddim yn gwybod yr ateb llawn. Na, ond sa'n credu bod rhaid bod ti wedi profi fe yw bod yn anghywir chwaith. Ti'n gwybod, ti'n gweud naif, falle bod eisiau ni fod yn ddewrach fel heddychwyr i ddweud yn gydarnach, dwi ddim yn gwybod. Mae'n hawdd i fi weid, dwi ddim, mae'n anferth yn dweud, popeth, a mae'r cyfan yn gysylltiedig. Ie, mae'r ymgylchedd yn bwynt, achos mae'r rhyfel yw peth mae'n ddinistriol geidi. Mae'n ddinistriol, ie, yn union. So, os mae bom niwclear mynd off yn Ewrop, mae'n siŵr fod bydd na ddim amgylchedd i edrych o... Na. Ie. Felly, o ran gweddill dy gyfnod di nawr fel cadeirydd, beth yw dy obeithion di? Beth yw ti'n... Fi moyn yn amlwg mae'r pwyntiau yna rhwng cenedl heddwch a pethau, ond hefyd mae yna potensial i falle i heddychwyr a phobl falle cydwybodol neu sy'n gweithio dros gyfiawnder yng Nghymru i gweithio falle mwy gyda'i gilydd. Bydd ni'n licio bod yna rhyw rhwydwaith yn cael ei greu, bod ni yn
edrych ar ymgyrchu ar bethau gyffredin mwyn creu nod. Fi'n credu, oherwydd sut mae datganoli dy gweithio, ni'n lot o gosach i'n gwleidyddion ac i newidiadau pholisi. Ac mae hwnna bydd da. Ydy, sy'n meddwl bod gyda ni potential i arwen yn y byd a chreu newidiadau. Mae yna achosion o fe. Mae'r cenedl noddfa ei hun yn enghraifft o fe, ond fi'n credu mae yna camau arall i wneud hynny. Mae sawl cymdeithas wrth gwrs sydd yn gweithio hyrwyddo heddwch yng Nghymru, a thi hwnt hefyd. Ond i ni fel eglwysi ac fel enwadau hefyd yn credu yn gryf o argyhoeddiad mewn heddwch. Mae yna rwydwaith fan'na yn does sydd yn rwydwaith sy'n bodoli eisoes sydd yn gweithio at yr un nod. Ydyn, a fi'n credu mae y Cymdeithas y Cymod ei hun mae reiddiau fe fel gymdeithas yn un grisnogol yn amlwg nawr. Mae wedi dyblygu gyda cymdeithas byd-eang, mae yna fwy na un crefydd, a fi'n credu ni yn amlwg gweithio gyda pob fath o bobl i wneud hynny. Fi'n credu, os mae pobl mae'n bwysig ein bod ni'n cydweithio gyda pobl yn, achos os ti'n cydmeddwl ni'n peth, mae'n gallu creu lot fwy o newid hefyd o hynny. Ac yn y cyfnod nesaf yma, beth yw dy obeithio'n di o ran ffordd wyt ti'n gweld Cymru yn datblygu? Ti wedi sôn am y gendl noddfa. Ond sut ydych ni dyfu yn yr hinsawdd ryfedd yma i ni'n byw ynddo fe? Byd eang? Fi'n credu bod hyder yn ei hun. Fi'n credu un o beth... Mae'n gwestiwn enfawr. Fi'n credu mae yna lot llawer o ffyrdd mae'n lle Cymru mynd, a fi'n credu mae'n hyder yn ei hun fel pobl a cenedl. Fi wastad meddwl bod Cymru hun yn gymuned o gymunedau, a bod ni'n cymryd hwnna fel peth da i weithredu. A sicrhau bod ni bod ni yn gallu bod ni yn wahanol oherwydd ein hanes na a sut ni wedi creu. Fi'n credu mae hynny'n beth bwysig i gofio. Ac fel heddychwr, beth yw dy gyngor di i bawb arall ar beth dylen ni fod yn wneud yn ystod y cyfnod nesaf yma? Sut dylen ni fod yn... Mae'n rhyfedd, achos mae pobl yn nawr, mae pobl yn sôn lot mwy am heddwch nawr, oherwydd yr hyn sy'n digwydd yn Wcrain, ond mae rhyfeloedd bod yn digwydd ers ail rhyfel byd, mae'n rhyfel constantly di bod ers canrifoedd. Fi'n credu achos bod yn Wcrain, mae'n amlwg nifer rhesymau pa mae'n agosach i gatref, so mae falle pobl yn cymryd fwy o sylw, mae'n cyfryngen i'n cymryd fwy o sylw oherwydd yr ochr gwleidyddol a pam bod hynny a bod angen y giliniaeth yna. Ond fi credu mae'n y pethau bach i feddwl bod chi'n ymateb i unrhyw gwrthdaro a bod chi felly bod chi ddim yn gwrthdaro eich hun, ond hefyd mae'n bwysig hefyd troi'r boch weithiau hefyd. Mae'r dywediad Saesneg yna yn yr un o bwysig mewn termau lleol ond hefyd mewn termau rhyngwladol a byd eang yw an eye for an eye makes the world blind. Fi'n credu mae'n bwysig ein bod ni'n cadw driw at hynny. Dwi'n gwybod fi ys i mewn digwyddiad yng Ngwyligellu llynedd lle oedd Simon Siama, Elif Shafak ac AC Grayling yn siarad gyda Misha Glenny ynglyn â beth ddylen ni wneud yn wyneb y ffaith bod gwleidyddiaeth wedi mynd yn rhemp yn ystod yr cyfnod diweddar yma o ran pwy sy'n cael ei hethol, o ran sut y rethreg adain dde sydd yn codi ac yn dderbyniol yn sydyn i gael ei glywed ym mob man a'r rhyfeloedd. A beth o'n nhw'n sôn amdano fe oedd bod rhaid i ni ddechrau, bob un ohono ni, mae mor anferth fel o ti'n dweud, dechrau wrth yn trad, ni'n hunain, i ni'n gyfrifol amdano ni'n hunain, ac felly bod rhaid i ni wneud, fel o ti'n dweud, ffordd i ni'n siarad, ffordd i ni'n dweud wrth bobl. A hefyd y peth pwysica oedd bod ni ddim yn anobeithio. Na, fi gen i mae angen aws yn positif da unrhyw beth. A gyda'r rethreg yna, ni angen fod yn ofalus hefyd, os ni yn aros yn os ni gadlu pethau fynd, mae pethau fel yn esglis ac yn
yn gallu datblygu. So mae angen aws yn positif ond hefyd gwneud siŵr bod y lleisiau yna yn cael ei glywed hefyd. Dwi'n gwerthfawrogi dy amser di. Dwi'n gwerthfawrogi bod ti wedi dod mewn heddi i siarad â ni. Fel ti'n gweud, ti'n neud hwn yn wirfoddol, ond mae'n rhywbeth wyt ti'n amlwg yn credu'n gryf ynddo fe. Ac bod e'n rhan o ddyfodol Cymru, mae hwnna'n beth pwysig, dwi'n meddwl, bod ti'n gweld hynny. Fi'n credu mae'n amlwg rhan o ddyfodol unrhyw le. Fi'n credu os ti moyn, mae'n hawdd dweud, fel fi wedi dweud bod ni eisiau heddwch ym mhob man, ond os mae pobl eisiau byw yn hapusach, mae heddwch i'ch ddyn yn ffordd hanfodol o hwnna. A falle bod cyrraedd at hwnna'n waith caletach na gyn ni meddwl yw e. Fi'n eitha realistig, dwi'n ddim yn ei digwydd fel mewn cwbl o throsau. A falle mae'n eitha debygol na eisiau fod ddim gweld e. Ond os fi'n ddifrifol meddwl, os mae parhad i'r blaned, mae angen i rhyfeddol i ddod i ben. Wyt ti'n meddwl bod e'n bosib i ni fel yr hil ddynol yma sydd yn gecrys i ddod at bwynt lle ni'n gallu byw yn gynganeddus gyda'n gilydd? Ydy, fi'n credu mae'n bosib os mae'n achosion lleol o fe. So os mae'n bosib i ddigwydd yn lleol, a bod fi'n sôn am lleol yw fel o fewn gledydd, neu o fewn ardaloedd y byd, so mae sy'n dal yn eitha eang, os mae modd i hwnna i ddigwydd. Mae Costa Rica fel enghraifft ers 1946 heb cael byddin. A maen nhw'n byw, so mae lleoliad nhw o wlad nhw yn un o'r llefydd mwy o beryglus yn y byd. So os mae wlad fel yna gallu creu falle heddwchiad. A maen nhw sy'n gwario wedyn, achos maen nhw ddim yn gwario ar beth arall, nhw sy'n gwario mwyaf ar addysg i blant. Mae yna achosion i gael lle ti'n gallu cadw, sydd yn rhoi falle bach o ffydd i ti a bod modd wneud e, ond mae jyst falle angen lliosi hwnna a rhoi bach amser i bethau. Rhun Dafydd, ar y nodyn gobeithiol a chadarnhaol hynny. O diwedd. Diolch yn fawr iawn i ti am ddod yma i gadw cwmni fi yn y Cwmni Bach. Diolch. Dwi wedi mwynhau treulio amser yng Nghwmni Rhun heddi. Mae wedi creu y fath argraff arna i fod rhywun sydd o'r genhedlaeth iau a chymaint o ddaliadau ac yn argyhoeddiedig mae'r ffordd ymlaen i'w heddwch. Wrth gwrs, mae hwn yn rhywbeth anodd falle i'w gyfleu neu'n anodd i'w fyw yn y byd cythryblus sydd ohoni, ond mae Rhun, dwi'n teimlo, yn esiampl i ni gyd ac yn llysgennad go iawn dros yr ymgyrch heddwch. Dwi'n gobeithio wnaethoch chi fwynhau yng Nghwmni Rhun a finne, ac os wnaethoch chi, dwedwch wrth eich ffrindiau a welwn i chi y tro nesaf.